Lagi serius meeting. Muncul ekor lewat kamera. Atau kucingnya duduk di depan webcam, ngadep ke layar, kayak lagi ikut briefing. Yup, banyak kucing suka nimbrung waktu pemiliknya zoom in. Karena laptop panas, kamu diem di satu tempat, dan mereka FOMO. Kadang malah nyenggol tombol, keluarin kamu dari meeting. Si bos kecil yang ikut rapat juga. Kucingmu juga suka ganggu kerja online. Komen, kucingku ikut zoom.